Oke bosku, di video kali ini kita akan kembali update lagi ya seputar mod APK dan OBB busit terbaru coy. Oke, kali ini kita akan share di dua file, satu include dengan map. Jadi dua file ini sudah include dengan map, minusnya di unlimited coin. Jadi ada plus ada minusnya juga. Jadi plusnya di bagian mapnya ya, map busitnya sudah satu paket dengan aplikasinya plus OBB nya juga, jadi satu paket ini. Ukurannya kalau diinstal sekitar 1 GB lebih ya, jadi yang harus kalian persiapkan untuk pemasangan OBB plus mod APK kali ini. Sound engine nya kali ini kita share versi Hino 500 ya, Spergar, di kreditnya ABGZH. Terus untuk aplikasinya versi Hendra Channel ya, linknya kita taruh di deskripsi tanpa syarat. Jadi tanpa syarat itu artinya linknya langsung Mediafire tanpa ribet melalui link apapun, jadi langsung Mediafire download. Terus untuk passwordnya tidak kita masukkan, jadi otomatis tidak memakai password sama sekali. Oke, jadi untuk itu yang baru bergabung ke channel ini, kalian bisa dukung dulu dengan cara like, komen, dan subscribe. Bisa juga ke klik tombol loncengnya supaya nanti kalau kita upload video terbaru kalian bisa mendapatkan notifikasi pertamanya dari channel ini. Oke, langsung saja di sini kita eksekusi. Langkah pertama adalah menghapus dulu aplikasi busit versi original Play Store. Setelah itu kita klik satu kali untuk pilih lihat di bagian aplikasi busitnya. Nah ini kita buka, ukurannya sudah sampai 881 MB. Jadi ini masih aplikasi plus mapnya, jadi satu paket ini ya. Oke, kita klik satu kali dan pilih install lagi untuk pemasangan dari aplikasi busitnya. Oke, jadi nanti kalau kalian belum ekstrak, otomatis akan mengekstrak sendiri seperti ini dengan cara klik lihat tadi. Terus nanti selanjutnya akan langsung ke proses penginstalan. Jadi berlanjut lah intinya pemasangannya seperti ini. Oke, kita tunggu proses menginstal dari aplikasi busitnya. Oke, jadi yang pengen versi map terpisah ya, jadi ada 3 file, APK, map, dan OBB terpisah plus unlimited coin juga. Itu sudah lengkap banget paketnya, kalian bisa cek di video saya sebelumnya, ada itu 3 file ya intinya. Kalian bisa cek di 3 file, APK, map, dan OBB. Kalau yang kali ini tuh kan mapnya satu paket dengan APK, jadi sama saja, cuma minusnya di unlimited coin. Untuk mapnya sudah terinclude dengan aplikasi kalau yang versi yang kita pakai ini ya. Kalau yang tidak pakai map cuma unlimited coin juga ada, kalian bisa cek aja di situ, lengkap di beberapa video. Kalian bisa juga cek kalau kalian masih kurang percaya ya, jadi kalian bisa cek aja. Oke, kita coba cara yang kedua dengan menginstal ulang lagi ya. Langkah pertama lama coy, jadi kita klik install ulang lagi untuk cara yang kedua. Oke, kita tunggu sampai muncul notif update, kita klik update. Setelah itu nanti kita tunggu beberapa menit, cuma beberapa menit itu nanti akan muncul notifikasi terinstall, lebih cepet ya dibanding yang cara yang pertama tadi. Oke, coba kita cek sampai muncul pokoknya ya notifnya lah seperti ini ya. Udah selesai notif menginstal aplikasinya, tinggal pemasangan OBB Sound Hino 500. Oke, kita cek di bagian Android OBB ini dulu. Kalau file yang bertuliskan Komaleo tidak muncul, cara memunculkannya gampang banget dengan mengklik aplikasi busit versi mod APK yang baru saja kita pasang tadi. Kita buka dulu, nanti ada notifikasi seperti ini atau logo di layar seperti ini, kita biarin aja. Terus nanti akan muncul logo Komaleo atau Maleo dan terus berhenti ke layar putih ya, seperti ini syaratnya. Kita geser keluar aja, terus kita cek lagi. Lah ternyata sudah muncul ya
file bertuliskan Komaleo. Selanjutnya, langkah selanjutnya tinggal pindahkan aja OBB yang ini. Kita klik lihat, lalu kita klik lagi sampai muncul tampilan OBB seperti ini. Tinggal klik tahan aja dan pilih salin. Masukkan ke memori perangkat Android dan OBB, lalu kita taruh di file Komaleo. Tinggal klik tempel aja. Ikonnya ada di pojok kanan bawah ya, logonya lingkaran. Oke, kita tunggu sampai 100%. Setelah arsip telah sukses dikompres atau dipindahkan, kita tinggal buka aja aplikasinya yang sudah sesuai dari tutorial yang ada di video kali ini atau yang kita sampaikan. Lah, nanti kalau udah logo busit muncul seperti ini, itu sudah dipastikan tutorial yang kita praktekkan tadi benar-benar berhasil semuanya ya, dari awal sampai dengan akhir videonya. Oke, itu saja tutorialnya sudah berhasil. Jadi yang pengen seperti di video kali ini, kalian bisa cek aja berulang-ulang sampai kalian bisa berhasil sesuai video kali ini. Oke, sampai jumpa di next video selanjutnya.